Hello friends, welcome back to another video. Iten tuna in sei diu chule Facebook a khu iti min eihet louva i phone hin hack a ahilouleh amin ho hin kikhel, ei Facebook min chu amahon amin a hin kikhel ham, page jongle iti hin bol ham, ite iti kiven diu ham, iten cha a kona ho ahin bol chai tengle ida blackmail mi bol diu ham ti ho chu pona hin sei diu hin, hijeh chun apula kona jona gei neihin ngaipi un, channel a thah nahile lungset in like, share, subscribe neihin bolpeh diu nang kahin tem uve. Kipa masang kamin chule Bonga hin, kakipa in ka video ho abula kona jona gei neihin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei. Hina channel a thah nahile lungset in like, share, subscribe neihin bolpeh diu nang kahin tem uve. Direct pan te. Facebook hack hin ti tengle chun eiho themmo hi, hina masapen a ga het, eiho themmo hin, eihon link ham khat, ahilou apps chu kiso link ham khat imeh kha lim, chijat kum nahi ten, chi kum hi ten, 2014, 15, 2024, 25, 26 kum ten, chi tabang nahi ding, tabang nahi ding, nahao ding ti ho link um jin, chu imeh kha le min ei hack nom hina. Chong chu chom hitan, tua hi achom chi kit in ipi ham tile. Example a mi khat in hin, nahet lou khat in hin phone, ahilou, nahet lou khat in message nahin thot na, WhatsApp ham ahilouleh Facebook ham a, aloi ho ham khat na nahin thot. Cha chu ipi sei ham tile. Ahipoi he o, ahilouleh boi, ahilouleh nao, ka Facebook hi ase in, cha hin ka friend list na chu ka Facebook se chu ka sem go na le. Chi sem na dinga chu, friend list um in cha hi koi pen hi, koi hin het kha am te lim ho ipi pi ham um in ahin ti de na. Alim um e hin ti tele, ahilou na lim ham khat, ahilou na Facebook min ham khat ahung doh e ti na. Jeh na chu ahung doh jeh a chu cha chu ka meh le OTP chu nang kom in ache ahung de hena. OTP chu nang kom a hung che di hi jeh a chu kahin bol hin, kahin bol, kahin hetsah hin, kahin bol hin tua hi lungset in chi OTP ham chu, ahilou chi message ham chu neihin forward peh kit in lungset tah in. Na, lungset tah in ti tah mi chu lungnem mi ngai na. Tena chu min ipi ham ibol khel u chu iti tengle chun ipi u hena, ipi tengle chun min i Facebook chu ahin control u na. Ahin control tengle chun kon khat amin kikhel, amin kikhel a, na page ham khat, page lentah ham khat ahilou, nanei a ahilouleh Facebook ham khat, hoitah nanei chu. Min tia chu hin bol chu ten ipi hin bol kit u ham tile chi page na chu hung kichem kit u na. Chi page na chu hung kichem mi blackmail kibol a ahilouleh mi kinahsah tia chu tamtah um hin. Mi blackmail ahin bol khu ipi da ahin bol kit u ham tile. Cha na Facebook a kona thil phalou ahin post ding ahilouleh mi blackmail ahin bol ding chi, na Facebook a kona chu na. Ten nang jong mi chipa hi blackmail kahin bol ding, sum tijat neipeh loule kabol hen na account a kona tile nang na o thei, na account neipa o thei. Hijeh a chu amaho tia chu ahin bol uva. Ti ho tengle chun, ei o na hi tengle chun, sum ipeh tengle chun chu khat langa kitile fraudster, sum ei demand tabanga um ji hena. Hijeh a chu, i kiven theina diu pen chu la min tia hi link kiti popo imo meh lou diu hena. Facebook a link kiti popo hi imo meh lou diu. Chuban le, min tia message nahin thot lungset tah in OTP ham message hung ding ti chun ahin forward peh u, akiti popo chu don a don lou, namu jong nakimu mosah jeng na chu chu kivenna pen hi chu chu kahin hetsah in, kakipa in abula kona jona gei neihin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei e. Bye.